Hello. The plug on German. Apa sinengubo esuka kwahlazo yakusihle sikala phakathi usive bazombona wena sive ke lo wafika uThembani Sihlobo naye ngengubo ye500 wathi usive embathe abe ngumntu wafika ke ichomi zikatata kusive ezike ezikhuphe izinto ezityiwayo socela uba singazibizi ke ngamagama ukuba zizinto ezininzi sithe siselapho bafika nabakwamakhanda bakhupha into ezityiwayo bekwasiphusive azo ziyatyiwa wafika nomzuzile Mphahlwa wenze njalo waba yifamily yakwambewana kulotapho kwendlela udabsila sive emakhwetyana nayo yafika ngegrosari eninzi etyiwayo ebigcwala itrakhi
yafika nefamily yakwaZungulo eLengwe, yafika nayo negrosari ebigcwele itractor, wafika noNothemba nayo igrosari yakhe igcwele iguruguru, yafika ifamily yakwaSele eGcuwa yeza nengubo, yeza namashiti extra king bag, wafika ngenkulungwane ezininzi ezingange-500, wafika uNosibongile Sidlayi ngemali engangama-300, wafika umakhulu waseMarhwaqa ngengubo elala abantu ababini, wafika umama kaSive ngengubo ne-washing basin, bafika abakwabhukula ngama-300, abakwaNcanywa eQotirha bathi abakwazi ukuthula ngama-500, wasuka uThabisile Qhoboshiyane emaGontsini wawukhupha ivoucher engathenga nesibane. Yafika-ke ifamily yakwaSokoko waCesibe kumhlokwane eMabhobho, yathi yona ikhupha ingubo yokuba kube khona usana. Yafika nathi ngama-500 athenga i-ball pen yokuba aye e-police station eWood. Wafika udina nefamily nge-350, yafika ivutela family abadibanise kwadetho bawo nge-1000, wavakalela uLukholo Zikode R100 emoto. Kuthe kusenjalo yafika ifamily yakwaBhekwana ehamba nengubo ezimbili nevoucher elinganiselwa kwimali eninzi engange-1,500. Wafika amanye Sidlayi ngemali endibona ubuyebile, wafika kusenjalo Tshisane wafika uba uOndile Sidlayi nge-300 wathi umntana wathi uNosidima Mthethandaba 150 yakhe, wathi umntana anxibe ivesta ahamba ekuguruguru. Wafika uMakhulu uMathemba nge-R100 wathi umntana amthengile ikliphu ubizipho zingabi mdala. Wafika uBob Nobalungise eBabheleni nge-R100 kunye necomfort yokuba zathi xa keyobhubha umntana ahambe necomfort. Wafika uOdwa Bhanga nge-500 wathi leyo imali kaRamaphosa uSiva makafumane nayo. Akukhona olibalekile impazamo, ikhona impazamo enje. Ngenxa yexesha asizukwazi uba sibize abanye abantu beminye imizi ngenxa yexesha, kodwa ke ifamily sizobanikeza zonke into ezibhalwe apha. Siyavana? Sizibhalile apha. If ufaka ifumananga umntu into yakhe nisikhumbuze silikhaya, siyathembisa uba sobanikeza abantu izinto zabo. Wathi kusenjalo
kupa umfe papiri ni peniki ngon. Nyaka ngola kalirat. Ditaba tsa lerata ke itsebe. Nna ke tseba Sesotho fela. Jwale ke a leboha. Yaqawukimbeleko Rutmanike zindala zombini ndineqhayiqhayi lam lokuqhayisa le ntinguli yokuqhayisa lubuyo lukabhuti wam uSive Sihlayi udiza kudala bengikhwahlasa umntu othi wakuva ngobukho bakhe xa kukho uvuyo ekhayeni. Oh, uNdlovu uzileke ngokusemalusa umtunga ugengezi. Nguwo ngumgidi. Mandixhantse ndizombelela ngoba abantu bale ndawo bathi gabhu efakini. Anivuyina emke phila ebuya semandleni. Khanibiza ingqondo ezingqondo zizoyala nalikrwala. Khanibiza bayala bayalekileyo bazoyala nalikrwala. Ze
luqhubeke ube lukhanyise ekhayeni ze ubonakalise ububhuti bakho ngezenzo hayi ngegama. Uthando lalolunye luselunye lohlala lolunye bhuti wami. Inkomo ekhale emthojaneni izizwe zonke zisibulila ngoba isiyomduka kwasoyengweni yezwa amaneneza ephakakhali okhangele phansi namaqhubelo inkomo zawusayo amlandela lewalandela ezomfobozi esayisengweni kwangaba amavela ugamembe lamabele engakashiwa ugake isamasohlolo bamlebeneza elisela amakosa abantabanzi kabutushalaqema kwayilandi inkomo elekhephakendaba abasekhawena izuletimentakamusi basebuqobekeni lithumelathathisitangu kwakesimapela washimasadala eselawusile ngebemapheleni washiqabeni eselawusile ngebemapheleni washiqeka eselawusile ngebemapheleni